Halo hadirin sekalian, selamat datang ke YouTube channel saya. Saya ialah Dr. Lee dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang dan sekarang tinggal di Kluang, Johor. Sebelum saya bermula, saya ingin memberitahu kamu semua, WhatsApp saya ialah 019 7878 299. Jika kamu ingin membeli buku saya, sila WhatsApp saya sekarang dan beritahu saya berapa naskah kamu ingin membeli. Sebab kita semakin dekat dengan masa di mana saya boleh mencetak buku, menghantar buku saya ke kilang pencetak untuk dicetak. Jadi sebaik sahaja buku siap, saya dijanji 10 hari. Jadi apabila buku sudah siap, saya akan hantar satu-satu kepada kamu. Dan sebaik sahaja kamu terima buku, bolehlah bermula membuat latihan-latihan di dalam. Di dalam ada 1384 soalan, lengkap dengan jawapan dan penjelasan atau penerangan. Sebab dia adalah buku topikal. Sebaik sahaja kamu terima buku saya, di sini saya akan buat naik video-video. Dan dalam setiap video saya akan mengikut setiap bab dalam buku saya. Jadi saya akan buat penerangan dalam YouTube channel saya. Dan saya akan membincangkan jawapan dan soalan dengan kamu. Supaya kamu mempunyai motivasi untuk teruskan. Saya takut juga, saya bimbang juga ada pembeli yang berasa kecewa sebab tidak faham, susah, berasa bingung, atau kita kata berasa keliru lah, macam mana gitu ini. Jadi saya tidak mau perkara ini berlaku. Dan saya rasa ini tanggung jawab saya untuk memastikan bahawa kamu siapkan buku itu. Maka kamu pun sudah menguasai bahasa ini dari permulaan hingga ke akhir sekali. Saya akan memuat naik video-video dan bersama-sama kita bergerak. Kita sama-sama satu haluan. Kita mula, kita mesti habis. Kita mesti tamat bersama-sama. Kita jangan berhenti separuh jalan. Okey? Jadi saya minta kamu semua lebih baik menjadi kura-kura daripada menjadi arnab. Jadi kita perlahan-lahan tidak apa, asal kita habis. Dan apabila kamu sudah habis, maka kamu akan berasa sangat bangga kerana sudah mencapai sesuatu. Kamu sudah menguasai, sekurang-kurang ada kita panggil foundation. Asas kita sudah kukuh dan kita boleh maju ke depan. Dan mungkin untuk guru-guru yang mengikut video-video saya, mungkin kamu akan menjadi seorang guru yang lebih yakin dan lebih pandai membuat penerangan agar pelajar-pelajar kamu faham. Dan untuk pelajar-pelajar lagi bagus, sebab kamu akan pandai menulis karangan demi masa depan kamu. Dapat menjawab soalan-soalan UPSR PT3 ataupun SPM ataupun STPM. Dan untuk kaki tangan awam atau kaki tangan swasta lagi bagus. Kalau grammar pandai, vocabulary itu, kosakata itu memang perkataan-perkataan yang berkenaan dengan office itu kita boleh cari di Google, kita boleh cari di kamus, senang. Ya, pokoknya bagaimana kita menulis suatu ayat yang orang lain boleh memahami dan boleh terima, itu lagi penting. Okey, jadi untuk semua, sesiapa yang ikut video-video saya galakkan kamu. Sebab sekarang saya berdiri di sana buat penerangan. Kamu duduk di depan laptop kah, atau desktop kah, atau telefon kah. Apa yang kamu sedang buat sekarang? Dengar, memahami, tetapi tidak tulis. Jadi waktu saya buat penerangan, pasti kamu cakap, oh
oh begitu kak, ya ayah, kenapa saya tidak pergi begitu? Alah, senang saja, saya pun sudah paham. Ya saya tahu, oh sekarang, oh begini, oh begitu. Tetapi waktu sendiri ambil pen atau ambil pensel, maka alamak, garu kepala. Macam mana ayat ya? Macam mana saya merekas atau mencipta suatu ayat yang betul ya? Apakah grammar yang diperlukan ya? Banyak soalan. Akhirnya memahami tetapi tidak boleh menulis. Sebab sekarang kamu menonton video saya, kamu setakat mencapai 1/4 daripada bahasa. Sebab bahasa itu dibahagikan kepada 4 komponen ataupun 4 bahagian. Reading, writing, speaking, dan listening. Reading maksudnya memahami, pemahaman. Speaking, bercakap atau bertutur. Listening, pandai memahami waktu orang bercakap. Dan penulisan, menulis. Jadi keempat-empat ini, kalau kita sudah kuasai, barulah kita boleh kata, oh saya sudah pandai bahasa ini. Okey, so jikalau kamu ingin membeli buku saya, silalah WhatsApp kepada saya sekarang juga. Okey, baik. Ini sama juga soalan yang ditanya oleh subscriber dan dia ingin tahu sama ada bolehkah kita cakap I have ever kalau maksud kita pernah. Jadi seperti kamu tengok di sini, saya cakap tak boleh. Tata bahasa cakap tak boleh lah, grammar cakap tak boleh. So ya, memang ever maksud pernah digunakan dengan has dan have, itu memang. So untuk have kita gunakan I, you, we atau they. Untuk has kita gunakan he, she ataupun it. Dan ever sebenarnya digunakan untuk soalan, untuk bertanya. Yang kamu tulis untuk saya subscriber, ini kamu tidak tulis tanda soal. Jadi saya anggap ini sebagai ayat dan bukan soalan, penyata ayat. Ever digunakan untuk soalan. Jadi sebenarnya mesti ada tanda soal. Jadi kalau kita gunakan ever untuk bermaksud pernah, kita gunakan untuk soalan dalam grammar. Contoh, have you ever been to Taiwan? Pernahkah kamu ke Taiwan? Yang pernah ini ever, yang ini menjadi adakah. So tak, memang you boleh ditukar kepada I. Have I ever? Have we ever? Have they ever? Have you ever? Boleh. Tapi yang penting have dan ever digunakan untuk bertanya, bukan untuk menjawab. Ini menjawab. Has he ever been to Taiwan? Kalau he, kita mesti gunakan has. Sama juga, ever ini bermaksud pernah. Memang kita boleh kata has she ever, has it ever, itu memang boleh. Tetapi ever digunakan sebagai soalan. Kita mesti ada tanda soal di belakang. Ataupun kita gunakan ever untuk statement, ayat. Bukan ayat biasa, ayat negatif yang kita nafi sesuatu. Tetapi yang ever ini lebih miring kepada arahan, instruction, ataupun sebagai amaran, warning. Contoh, don't ever lie to me again, atau don't you ever lie to me again. Yang ada you memang lebih kuat. Ini sangat marah. Ini pun marah juga. Mungkin ini 80%, ini 99%. Oke, jadi khusus kamu jangan bohong kepada saya lagi. Jadi don't ever lie to me. Jangan sekalipun kamu bohong kepada saya. Jadi yang ever ini bermaksud sekalipun, tetapi digunakan untuk jangan, untuk don't, sebagai amaran, warning, ataupun sebagai arahan, jangan buat sebegitu. Barulah kita boleh guna ever. Jadi yang kalau kamu ingin cakap sebagai statement seperti ini dua dipanggil statement. Statement maksudnya ayat, tidak ada tanda soal. Tanda soal ini. Jadi jikalau saya tengok kaedah kamu tulis sebegini, maka ia dipanggil statement. Statement tidak gunakan ever, dia gunakan never. Kalau never, okay. I have never been to Taiwan. Saya tidak
Yang ini tidak, kemudian pernah. I have never maksudnya saya tidak pernah ke Taiwan. Atau we have never been to Taiwan. They have never been to Taiwan. You have never been to Taiwan. Boleh? Ataupun he has never been to Taiwan. Has dan have digunakan never untuk bermaksud tidak pernah. Atau he has never been to Taiwan. She has never been to Taiwan. It has never eaten this food before. Boleh. Jadi yang saya memahami, yang subscriber ini tulis dan bertanya yang saya memahami mungkin inilah artinya, arti yang dia ingin sampaikan, yaitu pernah. Jadi ever memang pernah, tapi digunakan untuk soalan. Kalau kita ingin gunakan pernah dalam ayat, maka kita mesti guna before. Di sini before bukan sebelum. Before ada lebih daripada satu arti. Di sini before artinya pernah. Pernah. Jadi ayat kalau I have ever been to Taiwan memang salah. Kalau kamu ingin bercakap saya pernah ke Taiwan, sebenarnya kamu mesti cakap begini. I have been to Taiwan before. Yang before ini seperti tadi saya kata bukan bermaksud sebelum. Maksudnya pernah, yaitu ever. Atau she has ever been to Taiwan. Salah juga. Sebab yang betul she has been to Taiwan before. Yang ever ini sebenarnya mesti gunakan before. Dan before seperti saya kata bukan bermaksud sebelum. Maksudnya pernah. Jadi she has been to Taiwan before. He has been to Taiwan before. It has eaten this food before. I have been to Taiwan before. We have been to Taiwan before. You have been to Taiwan before. They have been to Taiwan before. Boleh. Untuk bermaksud pernah. Jadi setakat ini sahaja. Saya berharap kamu faham. Dan kita jumpa lagi pada video-video yang saya akan buat nanti. Sebelum saya berundur diri, silalah like, share dan subscribe. Dan jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya sekarang. Oke? Jadi sila like, share dan subscribe. Saya ulangi sekali lagi. Dan selamat menonton dan terima kasih.